koma ngati APM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri legacy italephereke anthu ake ndi amenewo Norman Paulos Chisale achimwemwe Chipungu list yotizionjezera akuti APM ngati ali ndi adani amene akufuna kumuonongera mbiri ndi achimwemwe Chipungu komanso Norman Paulos Chisale. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Namiwa aulula zinthu zosiyana-siyana zambiri zimene zikuchitika mdziko muno. Maka kwambiri zoyipa zimene akupanga Norman Chisale komanso achimwemwe Chipungu. Akuti Chisale ndi munthu amene ali ndi mphamvu kwambiri mdziko muno, mphamvu zoposa wina aliyense. Kotero mphamvu zawozo akuzigwiritsa ntchito molakwika. Vuto limabwera tsopano. Munthu ndi MP amusankha wakhala nduna ya zamalo akupanga interview akuluza dziko kunena kuti kunduna wanga nduna wa zamaloku kuli Katangale muti anthu ena aso kunduna ine ngati nduna ngatiso ndi wakatangale ndikoma ndikuthokoza kuti mkulukuta moyo APM wandisankha ndikundibweretsa uku ndithana ndi Katangale mu January menemo akuyankhula poyera olemekezeka chimwemwe Chipungu anapanga ma zinthu zitatu zofunikira kwambiri zimene ameneka kupanga msogoleri atangobwera kumene kukhala nduna ya zamalo anapangisa press conference ku COI kumene kusanali oka anali iwowo nduna yofalitsa nkhani anamalomba kunala nduna chitezo cha dziko apita mukhito komanso nduna ya maboma ang'ono a BNP nkhani yake ndionena kuti DPP itangulowa kumene mboma panala anthu ena achibwana anayamba kupitisa zimene amapanga 2014 to 2019 anayamba mukalanda malo anthu kumpeza munthu malo ife tabwera tikulamula ndife kumuchosa pamenepo anthu amadabwa kuti nthawi ya Chakwera nthawi ya Congress mdziko muno munali lawlessness alisa mapange chimene akufuna now tasintha tinadana zimene zija abwera Professor Arthur Peter Mutharika msogolera amene amalawi amangonda kwambiri mulungu samamukonda APM ndi inunso mukutere ndi iwo anapanga ngati anthu omvizindikira nthawi imeneja anapangisa nsongono watu lankani akuluakulu tikupereka 14 days aliyesa amene otenga malo amwene wake atani abweze ife tinaombera mmanja kwa basi mama wake panali program pa Times amati kulinji live mamwe ayinandita na ine ndiye mwenso ukakhala nawo Chipungu anali pamenepo opangisa naleya malekano Chipunguwo ine I think ngati siwanda nsisa anali pamenepo anabwiriza mawaja kunena kuti ntchito yanga yayikulu ku nduna wa zamalo nkunena kuti amalawi atikhulupirire chifukwa amalawi akulandira kuti kumene Katangale wamanga nthenje sanalekere pomwepo anapanganso interview mwezi omwewo ndi Brian Banda pa Times kunena kuti kuteroko anthu akamationa ku Ministry of Lands angutiona tonse Katangale kuphatikiza ide ndi ntchito yanga yoyamba ndikuona kuti anthu atikhulupirire ndepano chavuta ndi chani sitifika kumeneko atabwereranso anapanga chiganizo kunena kuti tipange kauniuni ifa mu programu ine iliyo sikhani ya malo tikamayankhula manena kuti Malawi muno tofunika tipange kauniuni wa malo kodi amwanoka malo muli nawo munapeza bwanji mmagwisa ntchito yanji zifukwa zimene mudanenera kuti mufuna malo wani zimene mukupangira tiende chifukwa chani pa Chingereza manena kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life kutoko inu ndife kuti tidziwe kuti Malawi ndifa ndi chamapo achamaoneka ngati mbatatacha that's what defines us as the people ndiyeno ngati tingaluze malo sitingani kuti ndife anthu komano nkhani kuti malo athu ali manja mwandani most of the prime land mukakayangana mpeza kuti ali manja mwa anthu ena pompano mungopita mu Devil Street mukapange audit mukapeza kuti pa nyumba 100 zilizo pa nyumba 10 zilizo semene zili mu Devil mucho nyumba 7 ndi za anthu ena maiko ena ali ku Belgium ena ali ku Australia ena ali ku France kuti mukapeze mmene mujamo nyumba yodya kuti yanzika mbadwa Malawi mulibe now mupite kulimbi so timatina hape mpandu nawa kuti mmene mabwirira mwa Chipungu mukuyankhula bwino komanso chinthu chandibwerere pambuyo pang'ono Professor Arthur Peter Mutharika akamayankhula ulendo wachiwiri uno akumanenesa kuti sayikira kumbuyo munthu wasi wakatangale andanena kuti government is not a feast boma si phwando ndi zimakanga kuti tindi president amene akuyankhula zabwino zimene Malawi akuzifuna ndiko bwino nduna ya Chinyamata
amene sakuyankhula zomwezo nkuvomereza poyera kuti kunduna kuli katangale inu kumaombera mmanja ife ndipo naombera mmanja kopasi because chimene ndimafuna ine kuti dziko ili liziyenda mosawerengera kuti amwanoka mumachokera kuti anamene mumachokera kuti ngati munthu ali nkuthekera kuti apeze malo mpaseni malo musapase malo ife kuti ndi mwenye kapena ndi chibwenzi chanu ayi now 6 months down the line tisanafike 6 months nkhani ya national audit ija anayichepesa adasintha mawu iyayi tingoyamba koma tikapanga kauniuni ku area 3 ndi ku area 10 kulilongo mmenemo sanatipase ripoti kuti kudi anthu anja anapasa 14 days aja anachokadi nkhani yoti kauniuni wa ku area 3 ku area 10 sanachitike zimene tikumva ife nzonena kuti uku kwetero ku airport kulumba zokucha anthu agawana malo aboma kumeneko wina akumanga nyumba 30 in 2 months wamanga nyumba 14 ndiye kuyamba kuifufuza nkhani ija mwamwayi munthu mmozi amene amachudo tinamuyimbira foni Norman Paulo Chisale ifusati kunawo nditangotenga uthengawo nkwapasa pa Facebook Martin box anayimba foni iye anthu akundinamizira koma ine ndiko ndi plot imodzi nati we are getting somewhere anachulanso azinzawo akuluakulu abomawo tinadaba kuti malo aboma anthu akudandaula ndi kuti nduna ndi akuluakulu aboma tinachita chidwi tinatenga uthenga omwe uja unalembedwa pa cableswo na atumiziranso Chipungu Chipungu anandiyimbira foni iye tikumane tiye sana kumane bwanji tikulembereni kalata ndikalata chamuna iona ichi so mudziko limene kuli malamulo papeza kuti kabwera atambwali afuna malamulo azazemba njira yabwino kuti anthu aja kumane ndi ainake adzikolo ndi ainake ndinu ndine ndifanira kuti chabwino APM timu yake yomaliza akanakhala kuti anthu amene amuyandikira ali ndi chikondi kwa APM bweza kumuteteza koma ngati APM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri and izi APM ndinamuuza Your Excellency you are a very good leader amalawa mukukondani you are a statesman koma vuto ndonena kuti anthu amene makhulupirira ndi amene amapanga sabotage APM agenda kuti loko ngati APM legacy italephereke anthu ake ndi amenewo Norman Paulo Chisale achimwemwe Chipungu list yotizionjezera awawa ndikuwachula ife kuti atuluka kale pa list ya nkhani ya ku ATL anthu alipo list tizionjezera and zimene tikupanga ife CDEDI and zimene tikupanga Namiwa pano ndikuteteza mbiri ya APM because afuna APM azachoke ngati olephera Chakwera achoka ngati munthu olephera APM anali ndi mwayi analamula 2014 kuzafika 2019 kuzachoka 2020 kuzachoka ndi inali nthawi anapanga reflector anadziwa koma chimene anapanga nchonena kuti anthu amadziwa kuti APM tikamvotera ndi kuti Chisale abwerera APM tikamvotera achina Chipungu abwerera ndi zimene anapanga APM amati alidere nkulinga utaenda naye sanafuni kuti angutengera za anthu aja anapasa anthu aja mwayi wachiwiri nawo anthu aja mmulumuti apange amalawi kuti mmanama ife ndi anthu abwino tinasinthika lero akupanga the very same things zimene amapanga zija zimene apangisa kuti anthu adane ndi APM ndifake ife tayima ndime pamene ndifake tayima pano pakuti we want to defend legacy ya APM because we know what APM is capable of doing we know APM is a patriot koma anthu awa ndiye lero ayamba kuoneka mmodzi atuluka awiri ndiyeno ndimanena kuti pamene anthu aboma amene mwasankha anthu ochepa ayamba kupanga ukaswiri ndikumafuna kuti azizemba malamulo azikakumana ndi anthu accountability chabwino nthawi ija titachezanso munanena kuti APM ndi mtsogoleri wabwino koma anthu amene amuzungulira mukubwereza zimenezo ndikubwereza panopa andi ndatchula panopa anthu alipo akuzidziwa koma panopa amene aonekera poyera malinga ndi nkhani yaku ya ADL kumalo ifa Chisale anachita kunena kuti zimene alemba kebozi andionjezera ine plot yanga ndi imodzi ndeti nawo zakuti chabwino panopa tikupanga people power forum ndifuna mukaonekere mukanene chifukwa Chisalewa ku constituency kawo ndibwena tisanafike kumeneko ndine kuti Chisalewa akuoneka kuti ndi munthu amene ali ndi mphamvu kwambiri mdziko muno ndi wachitetezo wansogolo wa dziko lino
kuchipani ndi director wa chinyamata kenaka kuonjezera pamenepo ndi phungu kunchewu uko kuchoka pa uphunguwo chinakomena President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha kuwapasanso mpando wofunikira kwambiri wachiwiri kwa nduna yachitetezo maudindo 4 tikamaliza pano tiyamba kusakasaka anthu amene amaziwa za malamulo kuti atithandize kuti pamene pajapo mukuziona bwanji ngati dziko tikuyang'anira zinthu zina kuti siku lake anthu azatizuzula kuti zoona inu munthawi iyi mwakakalekerere munthu mmodzi kwakhala ndi maudindo ochuluka chonchi tingoyerekeza kuti ku State House kuja atenge ku galimoto aziyendera ngati wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko ndiye ku ndunako atenge galimoto aziyendera ngati wachiwiri wa nduna ku parliament tikuziwa kuti anapasa ngongole anandiwuzanso okha kuti anapasa ngongole pafupi 400 million okha anandiwuza ukunso kuchipaniku muziko muno tili mu anthu 23 million are we sure tikaunjike mphamvu chonchi kwa munthu mmodzi lero you not be surprised kuti plot imene anayipeza ku edilo anayipeza motani sakugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo ndi chinthu chimodzi chimene nakondwa nawo Chisale ubwino wake kusi chimene masiyana Chisale ndi anthu andali nawo ndoti iwo aja amayankhula kankhani ndi yabwino kandi kuti amayankhula ndipo ndi timayankhulana ndi anandiwuza kuti musatitembere kalata ngati mwene mwapangira Chipungu mudikire kaye muone list kwedero kuti kuli pali zotani ndiye taalembera azione Themba tifuna atipase kuti disclosure tione kuti pamene pali ndani ndiye tikaona list yo tionjezera pa adani a APM amene akumsokoneza APM alipo because munthu amene wamusankhidwa ndi APM amene akuyima kumakidana ndi Katangale amene ali pafupi akuyenera atenge chisanzo munthu amene amapanganso Katangale ndi kuti ndi ndani wa APM afuna amuonengere zina la APM ndiye mukuona ngati kuti mwina mtsogoleri wa dziko sakuchedwa kupanga ziganizo zina mwina mafotokoza apa kunena kuti ena afuna kumuonongera dziko izi moti sakuona chifukwa chani mwina mukuona ngati akuchedwa kupanga ziganizo zina zofuna kukonza dzina funso labwino kwambiri kwa mafunsa munthu olakwika APM ali ndi wanenero wake chipani cha DPP chindi mnenero wawo ndiye funso limenelo musandifunse ine ndi wa CDEDI koma mukuti mukuteteza legacy ya APM exactly because we know APM singamuyankhulira koma mufuna kuteteza legacy yake ndithu anthu asayiononge ya anthu azamukumbukira kuti tinali ndi mtsogoleri APM amene mulungu anamukonda mulungu amamsunga mulungu amamuteteza komanso amakonda Malawi amamukonda zidachitika kuti makhoti ndi anthu ena anapanga chiganizo koma Malawi anena kuti APM timankonda anabwerera so izozo zinazo mufuse aneneri aka APM ayankha chabwino mwina mukufotokoza mwanunso zikuoneka kuti ndikulakwitsa kuti tinene kuti boma ili lomwe Amalawi analikhulupirira likuwalephera Amalawi kwakwaniritsa zofuna zawo nkulakwa kutero padakali pano pa zimene zozo mukayankhula simukulakwisa chifukwa chonena kuti zinthu zimene anthu anadanira kwambiri ndi boma la Chakwera ndi zinthu zitatu ngati sizinayi chinthu choyambirira nchona kuti moyo umalimba katundu anakwera mtengo lero moyo ukulimbabe mistake ina yachiwiri ndani wina wa APM ndi Minister of Finance a Joseph Mwanamveka abweresa msonkho pena paliponse maleve pena paliponse ndalama imene Malawi akulandirayo ikumangothera kungolipira misonkho kuyesera kwauza kutere kuyesera akupanga makani samamva so kuonjezera pamoyo kuti ukulimba chimene anachosera MCP nkhani ndona kuti Katangalenso liwafikapo zimene tikunena kuti anthu alemera overnight the instant billionaire kuti muziwe kuti anthu awa anakonzekera kuti aononge mbiri ya APM ngati mukumbukira bwino tinangopanga umene chisankho ndinanena tinapangisa msonkhano wathu wankhani kunena kuti apereke masiku 30 kwa makosa na MCP acha kunena kuti amene akuziwa kuti anaba koma Yesu wakuba kapena amene waba ali ndi remorse ndalama za Malawi abweze akanakhala kuti DPP samafuna kuti abenso zimene yakanazimva koma anakana chimene akanira afuna kuti iwo wanso abe akaba asazayembedwe milandu chifukwa lero mutali muone zimene ainspire amene ali ndalama acha amamanga zosekesa kwambiri tikuziwa kuti uyu amaba ndalama wina wake amayenda makampani kumasonkhesa ndalama kwina wake anatenga 200 million kampani yati ina yake anamanga mlandu atosokoza breach of peace are you sure uyu amatuyende kumakatolera ndalama m'mauje so zimene zakupanga dala afuna atipomboneze akanakhala kuti anthu a DPP they were sincere budget yoyambirira ija half of the money
akanaitenga ndalama zimene zinali kale mu outstep zimene anatenga kale ya MCP. To prove that ifana ndikuwuzeni kuti ku NIF kunapita 400 billion Malawi kwacha ati akapereke ngongole. Nthawi imene amene anali atampitisa ku NIF amayenda pa ojani Nissan Note kumaliro he owns mina nyumba mwina for 300. Oh yes. So zinali zokweka zimene kuzitanisa zonse kuzibweresa ndalama kunali account ine yake kunalowa 48 billion Malawi kwacha. Malawi munthu nyambange anangotenga na mamulumuza omwewa. We'll get to that. Anthu amene tachoka ndani kuti ulendo uno anthu aba koma movutikira ulendo uno sitilolanso because tinataya nthawi 5 years ndi Chakwera. So makosa nawo satipusisa mukufuna kuti satayinso nthawi ina ya sititaya nthawi sititaya tell me, you know, these guys, they will deliver. Not because they like it, that's not their money. 1, 2, no one forced them. They should accept the positions. Some of them, they had to contest. Anachita chisango kuti akhale pampando ndi apange zimene tikufuna ife. We will not allow them, we will not give them space kuna kuti asokoneze zikoni because tikwaziwa kale anasokoneza. Ndifake ndinanena simona kuti some people amayikonda brand ya DPP and wina amayikonda brand ya IPM kuma they were reluctant, they were hesitant kuti amvotera IPM because amazoti kavotera IPM wakuti azipanga zakuti azipanga zakuti ifanira kuti anthu amene anavota sanavotere su DPP ngati chipano and linofanira nene pano muchisungechi ngati sizisintha kanthawi aka DPP 2030 si winner. That's the end of them. Anthu anathana ndi MCP because MCP ya anthu anathana nayo basi panonso panopa ati ndi nthawi 2-3 months kuti they should fix things akaterenso Malawi athana nawo. Nkhani yake ndonena kuti Amalawi azindikira kuti anthu andale Amalawiwo ifeyo Amalawi fo ukonda tima ovota fe tima akonda Amalawi koma iwo satikonda umbono wake ndi uwu because nthawi yachitika apayi si nthawi ina kuti bwizi tikumadandaulaso pano bwizi pano timakamba zina titadusa. Chabwino mwina, in your opinion, is DPP performing better or worse? Pano pasafika lero as at now they are at par ndi MCP. Ifakine na kuti lero zikuvuta kusiyanisa kuti siku yake naimbira a minister ina yake nafusa kuti Chakwera wabwerera ku State House anazezemuka pana muyankula bado no because zimene anthu amadandaula munthu wa MCP exactly zimene akupanga pano pa makosa nawo. So lero ndina pano pa zimene zilili duzi zimene chikuwawa kwambiri anthu amene amamuziwa APM kuti is a patriot. APM is a statesman. Mitima iwawa kuti zona APM liruzika muyika duzi ndi Chakwera. No way, something has to be done. Ndifana ndikuuze ndikuti ngati kuli chipani choti anthu amene ali sympathetic to DPP ambiri their cream to a cream. Ndinawuza a minister of information kuti pamene mwakhalapo kula anthu ena 17 mbuyo kwa DPP amene ali magaza blue, they can do that job much better than you 17 times. So ndifana ndikuuze ndikuti pamene ali nduna iliyonse mu DPP mucha tiyambe minister of finance pamene ali pacha kula anthu ena mu DPP kapena Malawi 17 they can do that ntchito much better. Minister of Homeland Security kula anthu ena uku anthu ena 17 they can do that job much better. No one is indispensable. And china chimene timaononga dziko ndi chomwe chichi chomwe mu DPP mulikirimu mwakuno we should forget that. We are Malawi. Nkhani ya zipani tizichula tikumapita ku chisankho tikangovota muja, let's forget about colors. Tizikatenga munthu according to competence and skills. Because timapeza kuti tazingwa tikusowa kuti wodi Minister of Finance akhala ndani when actually tikuiwala kuti ndi population ya anthu 23 million. So at DPP panopa they have no choice. They have to do things better. Akufana na ndi Chakwera. Mwaso munaimba phone kuti kwa bwera ndi kuti State House. Ndaje kufusa kuti kudi nafusa minister. Naimbira phone a minister kuti Chakwera obwera ku State House ndi anadwa zimene zikuchitika ndi chimusizi kusiyana ndi nthawi ya chani nthawi ya Chakwera. Ndiye kumene but no nemalize but you cannot compare APM ndi Chakwera. It is an insult because munthu umachita kungomuonera anthu mazo kuti apo pali usogoleri apo palibe usogoleri koma mukuti they are at par. No munafusa kuti ma administration mukatero ndi mundira kwira
administration. I mean, you cannot put Chakwera and APM at par. That would be an insult to APM, with due respect. In terms of the administration, you can't tafika pa equilibrium. They are at par at the proposition emotion. APM is here because we know we are able to single out. My interest Ichabuno tikana tikunkhani yokhudzano Malawi Congress ngati chipani chachikulu chotsutsa kunalinso msonkhano kumalembo uku aphungu ena anabwera poyera kunena kuti ayi ife tikufuna kuti Chakwera ayimeso ndine namosapshatira chifukwa zinali live pakanema zimenezi baba Stephen Malondera ananena kuti ayi Chakwera anali mtsogoleri wabwino koma amene anawalakwitsa ndi anthu wazungulira inu apa mukuti ayi APM ndi munthu wabwino koma amene akumulakwitsa ndi anthu amene akumuzungulira tinene kuti mwina atsogoleri yathu amakanika kupanga ziganizo pawo khamadikira kuti anthu ena amene azungulira awasokoneze funso limenelo ayankhenso asogolero APM is a statesman APM as a president akuyenera kukhala accessible koma tili pomwepo za ku MCP there is one brilliant lawyer my namesake walembanso wafunsa kuti Ayuba wafunsa kuti kodi anthu amene anazungulira Chakwerawo achoka bafusanso choncho so ngani za MCP azikambirana chayi nyake koma ndifuna ndikuuze ndina kuti ngati tinali dziko ndinaononga nthawi yake ndi imene we wasted 5 more years ifake lero tikuyima kuti makosana awa aganganya awa DPP awa will not allow them kuti atitengereso kumene kuchako because vuto ndona kuti timayang'anirira mupite mukayang'ane section 30 ya malamulo akulu a dziko lino imanena kuti every Malawian is entitled to development. Koma tikazipanga personalize Chakwera, MCP, DPP, APM, Namiwa, we lose focus. Tima ya kuti Malawi wina aliyese is deserving. Nkhani za ndalezi zimakufuna zikutithandiza kunena kuti chifa ordinarily bwezi aliyesali president. Ordinarily bwezi tonse tili ma MP. Ordinarily bwezi tonse tili ma councillor. Koma practically it's not possible. Kuti tikaunjikani pamalo tikayambe kukonza pachi ndeti maasankha anthu. This is why democracy atumacho representative democracy. Ndi anthu tikasankha zandalezi tizisiya kaye. Because we are a country where we miss it kumalawi kunoko. Ndonera kuti president walumbira lero immediately time yamayamba organiza za temu ina. This way ndona kuti APM is better placed because sakufunika temu ina kusokoloko. He has nothing to lose. And he had nothing to lose. And APM had nothing to lose. And APM, this is why Samaba, Simgairi Chakwera. It doesn't mean kuti ndifuna ndahama ndikagule girlfriend gani moto ayi safunika ndahama kuti akamangire nyumba chibwenzi ayi this is an opportunity kuti na kuti we have to make sure kuti this government should deliver. Malawians deserve better. Chabwino mwanena kale kuti mwina ndale tizisiya pambali tibwererabe kumanong'onong'o ngakhale mukuithawa imene isimuithawa lero kumene ku MCP mwanena kale kuti manong'onong'o akuchitika tonse tikuziona iye mwanena kuti lawyer wina amene ali ndi dzina ngati la inu ukunso kumalembo kunachitika chonchi tinene kuti mwina mpungwepungwe umenewu is too early cause ku 2030 nkutali ndikambenso chinthu china ichi kuti padakale panopa amalawi adasintha kwambiri every election cycle amalawi amasintha chimene chikuvuta padakale panopa kuti zikulisa mayende ndonena kuti anthu amazinamiza kuti munthu ukaba ndalama zambiri umakhala mtsogoleri wabwino atengerepo phunziro ngati kuli boma loti linali lakuba kwambiri ndala MCP analuza ndalama ngati kunali boma loti limapanga corrupt aliyese media house kwawe pereka ndalama pena paliponse kwathu kusu civil society kupereka ndalama anali MCP koma no Malawians are better judges ife timangusiya Malawi koma ali kuti lero Chakwera so anthu andale aphunzire kuna kuti Malawi azindikira kunena kuti it's not about ndalama zakuba it's not about violence support zazitali it's about kupanga deliver amalawi akufuna chani amalawi akufuna chimupange zimenezo if you don't do that chisankho imene chinachitika pa 16 September inali the protest vote imene Malawians voted kuti we don't want MCP and Chakwera and they did exactly that now lero nzomvisa chisoni kuti munthu wanzeru zake azikabwiriza nso zomwe zicha in under a year so akulu ndifuna ndikuuzeni chonde ino amene yepe mwana kusankhani nduna ma PS mandani musavutike kuba ndalama za misonkho za Malawi ndalama zo zigwire ntchito zikagwira ntchito anthu azakukondani ndalama zakuba anthu azizo ndalama zakuba and there is no empirical evidence kuti munthu kalemera ndalama zakuba uli ndi nzeru no way these are two different things so please concentrate save
ngati mukuona ngati kuti simungatumikira Malawi tulonde pansi maudindo Malawi munotemwa 23 million APM pokupasani pata usikuda kukuopani yaye koma nekukupasani mwayi kuti muzipange proof noka usiru wanu ndina usiru wanu mwaupanga proof mwayamba kuoneseratu kuti ndi anthu asaphunzisika anthu osafuna kusintha ife tifuna titeteze legacy ya APM. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Luntha Exclusive tikucheza ndi mmodzi momenyera ufulu wa Amalawi mdziko muno komanso mkulu wa bungwe lija la CDEDI Sylvester Namiwa. Si dzina la chilendo kwenikweni chifukwa ndi mmodzi amene pamati pena pake pakakhala kuti sizikuyenda bwino amakangalika mwinanso ena zina amazidziwa kuchokera kwa iwo ndiye kumenyera ufulu wa Amalawi kumeneko. Anamiwa, pamene tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Luntha Exclusive posachedwa apa kunali msonkhano wa nduna kapena kuti cabinet meeting yomwe mtsogoleri wathu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapempha the second vice president achihana kuti atsogolere zokambirana kumeneku koma tikudziwa kuti kupatula kuti tili ndi a second vice president tilinso ndi first vice president amene ali Dr. Ansah. Now reports indicate that Dr. Ansah sanaitanidwe ngakhale ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ku msonkhano umenewu. Inu ngati odziwa malamulo chifukwa ngati momenyera ufulu wa anthu ndekuti mumadziwa kuti zinthu zimayenera kuti ziyende bwanji musaseke ndekuti malamulo mukuwatsatira bwino ndemanga yanu pa zimene zachitikazi ndiyotani? Naseka ifo tumanero oziwa malamulo odziwa malamulo ni maloya they are learned I'm not learned ifenso timapanga ndifake utenga umene utandipeza ndinafusa kunena kuti kodi ndi malamulo anje amene akugwiritsidwa ntchito pamenepo. Choyambirira pali chifukwa chokwanira chimene anthu amene amapanga constitution adanena kunena kuti tikamakavota tizivotera candidate ndi omusatira ake imakhala ngati peya kusonyeza kuti candidate ngati watanganidwa ndiye kuti uyu wina amene tinamvoterayi akayima pamene paja. With due respect ndinene kuti tinavotera anthu awiri Professor Arthur Peter Mutharika ndi achiwiri wawo Dr. Ansah. Kusonyeza kuti ngati President Professor Arthur Peter Mutharika atanganidwa apita kwina malinga ndi kufuna kwa Malawi ameneka kukutuma Dr. Ansah akapange chair meeting akanzingeni inali electoral alliance ngano ndi pano anthu akulimba nabe kuti za ma alliances ndi malamulo zilipate mpaka kusafika lero mu constitution yathu sindikupira kuti palipo pena pake it was pachizungu chimamveka it is a gentleman's agreement. Okay. Chinthu chinaso a credit which anyone cannot take away from APM because anthu ena amapanga klapuse kukhule ndikuolose ndikakutafune akanangoza ngomudamiza kuti tiye ndipo tipange kampeni limodzi mmene anawina muja osakwanirisa ndiyete athokoze APM amakwanirisa mapangano koma izi zachitika zimenezi tikufusabe kuti agwisa ntchito lamulo lanji Amalawi yes nayankhude ndipo tikukhulupirira kuti mlembi wa president ndi cabinet Dr. Justin Saidi atiyankha pali mafunso awiri kuti atiyankhe. One, kodi anagwisa ntchito mphamvu zanji zonena kuti akapange cabinet president ali Malawi momuno vice president ali Malawi momuno ndikukatenga second vice president amene pa ballot panali ndinagale with due respect ino ikanzengeni chihana ndi maalemekeza timayankhulana timachezaso is a very good person koma the truth be told pa ballot panalibe koma that was a gentleman's agreement zimene akambirana iwo zimene ife kunalibe zimene tinazilemekeza andi ndauzenso iwowa aino kikanza zingeni chihana Bright Nsaka George Chaponda Mwanamveka nduna zikulu zimene kunena kuti ziganizo zina mukamapanga zinthu kuti zikukukomerani siku lina muzayankha mafunso. Dziko lino lili ndi malamulo let the noble ones raise pertinent questions kuti with due respect your excellency we understand kuti mwatanganidwa koma the law demands the good thing is that Dr. George Chaponda is a lawyer DPP is indoed mu cabinet imene kuti maloya kandi angati kaya zinaza zifunsa kuti aziuzana with your excellency malinga ndi malamulo apa sititere chinthu chachiwiri Dr. Justin Saidi
auze mtundu wa Malawi kuti kodi APM ndi Dr. Chenasa anayambana chani. Inu mukuona ngati anayambana atiuze zimene pamene zafika apa kuti pange pretend kuti anthu achasana yambane nditi kunama atiuze chifukwa tinavota ndife tinavota ndife ndani akali kuti there is a good reason pali chifukwa cha bwino kwambiri chimene anthu anachiona kuti anthu achizavotera awiri ndi anthu oyenda awiri ngati pavuta zili ngati banja lingati ukwati chabwino kwakhala kwathu kukatolika ukwati uchasanalengeze umakalembesa mukalembesa amalengeza katatu ndi amanena ngati pali cholesa mutirani mutiuze ndiye anthu amabwera kusavina pamene pacha ndiye zimene zachitika zona kuti ukwati uja unalembesedwa tinaonena ku BICC kuti Professor Arthur Peter Mutharika akukayima ndi Dr. Chenasa anthu anadabwa anthu anazizimuka chabwino zimene atane asankhira and atafunsa kuti ndifanya ndi masankha Chenasa ananena kuti she is a woman of integrity kusonyeza kuti APM was not forced sindikupera kuti anakakamizidwa ndi munthu analeyase kuti atenge Dr. Chenasa zifukwa zimene ananena anatiuzako chifukwa chimodzi kuti ndi mayi wa integrity munthu osunga ulemu wake ndiye lero atiuze kuti ichi chachitika ndi chani apa ndiye ife amene tinasankha anthu aja mphamvu tinapasa tundife kumene kuja kunala Chakwera tinacho usakwa Chakwera tinasamusakwa Chakwera kumene kuchako nkwayikako APM acha ndiye lero chifukwa tali kumene kuchako asangotipangida ziganizo atiuze kunena ndiye ndikuauza Dr. Justin Saidi mutimasule mutiuze kuti anthu anayambana chani kuti zimene anayambanazo are we sure zosatheka kwakhazika pansi andi mziko muno tikuyankhula pano tili ndi atsogoleri ena opuma Dr. Bakiri Muluzi ku BCA Dr. Joyce Banda ku area 12 Chakwera wapuma kumaba kuthamanga abita asiyekayo kumbali adakalira amenewa kodi simungabweresa anthu pamodzi chifukwa chonchonena kuti nchachikulu konena kuti sizingatheke kuti Dr. Bakiri Muluzi Dr. Joyce Banda ndi former president alimo muno simungayitana anthuwa nkhani nja ikulu ndithu kuti sangapa chifukwa zimene zachitika apa ukwati uja tavina taulembesa alengeza wamangidwa tavina tasupa pamene paja 2 weeks tikumuona wathu chobwerako there has to be an explanation we're supposed to be told that's democracy so mina nkhani ziwiri zimene zizi mukamaliza mutenge phone maafusi Dr. Justin Saidi maafusi kuti Namiwa akuti unali ukwati tinalulutira ukwati tinasupa ndiye ngati chavuta tifuna tiuzidwe chavutacho ndiye ngati chovutacho chili chosavuta chafika ponena kuti is that grave enough kunena kuti anthu asangakhale pansi because kunja kusizi kuoneka bwino and ndifuna ndikuuzeni the ultimate price imene italipire ponse pacha CAPM because ndamuuzanso MP wina wa minister wina wake mu office mwake ndamuuza kuti APM does not need DPP inu anyamata inu amene muli mu cabinet ndamene you need DPP more than anyone so the worry should not be kodi anyamata wa cabinet are you sure my cabinet minister you have run out of ideas simungakhale pansi kunena kuti ubale usikuoneka andifana ndikuuzeni zimene mukambirana nazo zandale mungonamizana koma kuipa kwa ubale uku it is working to the advantage of Dr. Chenasa panopa Dr. Chenasa is becoming another big thing in Malawi you are only making Chabwino Anamiwa tikanalipa nkhani yomwe tinachitika mwayi pano pa Luntha Television tinacheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansah program yake yomwe ya Luntha Exclusive ndipo ndikukhulupirira kuti Amalawi ankadikirira yankho titafunsa funso la ubale wawo pakati pa iwowo ndi mtsogoleri wa dziko lino koma anayankha momveka bwino kunena kuti Amalawi eni ake akuona apange jaji mukuona mwano anavomera kapena anakana komanso mwina tinganene kuti chani mwanena nokha kuti analipo mpano munali ndi mwayi una kuti mwafuse kuti avumene kuti akane koma ngati iwo anapangira she was just smart because amachitenga amachibwenda ndinakali kuti unali ukwati umene unalembesedwa ku electoral commission sikuti anangolembesa nkhoso anaperekanso chinchato kumakhala nomination fee kumene kunalipidwa ndalama kumene kucha anakaunikidwa azungulira anapanga kampeni
kenaka ndikuzapambana ndikukalumbira maona now Amalawi akuona ifa anthu ajanapita ngati seti sikuti amanamaya koma ineyo ndanena pano kuti ndauza a DPP those people that matter, especially the very few people amene amaziona kuti they are very important kwambiri ku DPP kula anthu enake samapitira 5 they think kuti they own that party then DPP kamalamula they think they own this country and they think kuti they got a license to silence anyone and they think they got a license even to kill amagwisa ntchito anthu kagulu kenaka kamakhala kuzaleka kuja amakatenga anthu amndende ndikupita mwakana mizira munthu ngati akuba that's how they do it now chifukwa chokuti anthu ayang'anira nthawi yayitali they think kuti they can hold this country at ransom, they think kuti this is their guardian and pano panso amasuka ayiwala kuti 5 years timathawa limodzi iwo anthu amene amaziona and 5 awawa akutipipiwa amene amaziona kukhala ufunikira kwambiri timazemba limodzi ndi MCP lowa uko lero ali busy apanga hack mafoni athu koma chimene tapanga ife tapanga hack their brains, we know their movements timazota lero organiza chakuti apanga chakuti akumana ndi wakuti so iwo akulimbana ndi mafoni athu ife tikulimbana ndi their brain, their software they will not get away with it so ndawauza anthu amene kuti zimene amayankhula Dr. Chinasa she was smart in short sanafune kunena kuti akundipangira campaign kuloko all these zimene zikuchitika zija the ultimate beneficiary is Dr. Chinasa akwapangira campaign poyera tifanira kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months the next president of this country is Dr. Chinasa wapanga zimene ndani anyamata DPP their own making they are refusing to learn from the previous mistakes the mistakes they did from 2014 to 2019 and now they are refusing to learn from mistakes that have been committed from 2020 to 2025 amene alipanga Chakwera ichabwino munazafotokozapo so kunena kuti mukudikira mayankho kumafunso awiri amene mwafunsa Saidi kuti kodi lamulo lake ndiliti anayankha kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi mphamvu osankha munthu amene akuyenera kuti akamutumikire ntachezanso ndi Dr. Ansah pompano nditawafunsa za ubale wawo ananena kuti ine ntchito zomwe akumandituma mtsogoleri wa dziko ndikumakagwira ngati aganiza kuti yayi amayiwa tatume olekeza apo kapata achotsere ntchito iyi ndekuti ndimene aganizira ngati Professor Arthur Peter Mutharika ananenanso kuti iwo ndi mmodzi wotsatira malamulo ndipo mtsogoleri wa dziko lino tinachitika mwayi kutinso ndi mmodzi wotsatira malamulo ananenanso kuti ndi mphamvu ya mtsogoleri wa dziko kusankha munthu onena kuti akamutumikira akakhala kuti iyeyo palibe zimene sizikuyankha mafunso anu aja ku Malawi anthu mukapasa mphamvu amasiya kuganiza kugwiritsa ntchito mitu the brain they use their berries ifa focus yawo ili pa ndalama kuba so taona kuti asogolera ndalewa akakhala pafupi ndi ndalama mitu yawo sigwira mitu yawo imamba kugwira akakhala kunja kwa boma ndifai kama yankha ngati izi ifa zimene zonena kuti president ali ndi mphamvu ayiwala kuti mphamvu zinachokera kuti mphamvu zimene akunena Saidi kuti president ali nazo zinachokera kwanda zinachokera kwa Malawi zijenda songaniza pa 16 panja mphamvu zake ndi zimenezo so ayiwala kunena kuti even the president is delegated president yendo otumidwa amutuma ndana Malawi 3 million aja under vote aja 50 chakuti percent ija anaipeza ipe mwija sikutachokera kwa yeye yoria Saidi wo vote yawo ndi mozi who else tawerenga mu cabinet mu anthu angati ali ese vote yake mozi sika napanga 3 million now ayiwala akumayankhula mosimbwa akumayankhula motumbwa koma ndani nakale kuti this is why Dr. Ansah was smart fa ipi mungatali mphamvu zachokera kuti zachokera kwa Malawi na vote aja so awawa angolezera because of drama zimene aba pakati apa azazunguza munthu this I'm saying kuti awawa drama aja kumaja movutikira and ndinene pano kuti lifestyle audit ija this is the way to go cabinet yoseje timaliza panopa tithokozeswa Malawi information ikubwera uyu wapangaza kuti amene safuna kuti zake zibwere pambala mbanda atule pansi udindo apo hayi azipanga zofuna za Malawi mulitu minister amene muja can tell you kuti kuli minister for example the minister of justice ni munthu samatekeseka because is clean samatekeseka mulanthu mene mujanthu wa integrity mu cabinet muja koma anthu ipa wa they denting the image of the whole government cabinet they are even threatening the legacy of the appointing authority so kuyankhula kwake ndi kumene kuyankhula kumusefukira kwa iwala Malawi kunali tu anthu amayankhula zomwezi acha kwera nkanena sinchoka pano lero ali kuti
chabwino ndikana pankani ya lifestyle audit kodi imene ili basi imene ilipo paja tinayipanga launch pa 20 February 2025 mu April tinayitana anduna azachuma nthawi imene olemekezeka Simplicity Chichola tinayitananso a local government minister. He was a very powerful minister ndinene pano Richard Chimwendo bandesana munthu amasiwera koma nthawi yomweyo ali pa peak ali minister panonso ni mlembi wankulu wa chipani tinamuyitana kuti ukaneneza chuma zako anasankha usabwera koma tinatero so lero longa tikutipanga it's just a continuation tifake tayitana Chipungu andi pamwe ndauza Malawi ntatumizira makalata yanayankha anena kuti atiyankha anduna yes he is in public office, he understands. Ali in public office akanene kuti munamanga hotelo iyi poyamba inali lodge kuli 28 apartments ndi pano pamwe yamba kumanga building kwati kuti mata upstairs kaya mumati chani kuti zikulingana ndi undunawo komanso munanena kuti kunduna kwani kuli Katangale komanso anthu akudandaula kwambiri kuti ndiye anena kuti atiyankha ndiye tisonkesera zonse pamodzi zimene tiyankhezo ndife tizabwera pambalambanda afotokoze ku mtundu wa Malawi. If we want to develop this country we have to get angry with corruption. Because what is happening is there is a very interesting uje nina pangidwa ngoti anthu sana ikoke anduna za maphunziro wanadabwa kunena kuti ndifa chani sukulu kapena project opthandizidwa ndi madonors ndalama zake zimakhala zomverera koma ma project onse amene amapita misonkho ya Malawi kuchokera budget amakhala odula amachakugwirizana anthu amakapangana. So we are exerting a lot of pressure. Corruption is exerting a lot of pressure on national budget. Muona kuti if we manage to fight corruption mwina we can reduce budget yetu by half. See around 10-11 trillion. Mpeza kuti pafupi pa 7 trillion imapita m'matumba mwa anthu. This is why today lero kuti ndikufunse kuti fertilizer usika mtengo wothandiza ndani. We find that the answer is no. Timatenga ndalama kukagula fertilizer kapereka kena kamuva kuti akulu tiliso ninjala tikaguliso chimanga tapasa anthu ena nkudi ndifo cha ndikumangubwereza zinthu zomwezo mwayembekeza tizati yosiyana nthawi yakwana ona kuti tizifusana mafuso olimba apapa pankhani ya lifestyle audit. That's the way to go. Ku South Africa fando kuja you can't wake up one morning and go ukagule nyumba cash, no way. Koma lero anthu akugula 580 million kuzomba ukagula nyumba, 800 million ukagula galimoto. They think kuti anthu sitikuziwa panopa whatever you're doing anthu akumapanga akumasunga. Malawi achenjera kwambiri, Malawi avutika nthawi yaitali chovu awa kwambiri chonena kuti misonkho imukutifinya ndalama mukutibera ndiye sukulu za ukachenjede ndikukweza fees chimene akupanga mwaziwa afuna kuti ana anthu osauka asaphunzire akamachokapo pampadopo akhalepo ndiwo because maphunziro chinthu chokhacho chimene mapangisa kuti mwina at least tichoke mu umphawi tibwere kuzafika kamoyo kena kaka. So we'll fight and this time around fund kuti we'll fight zikafika pena pake tibwereka John style ngoti ajoni ajakulakwa bathamangisa anthu akudanzawo ifeyo tizipanga gulu lija lero tipite ku hotelo yakuti paja kuti ndalama zathu fatika tenge uyu chipani chake chili kunja kwa boma analibe magalimoto lero wagula magalimoto 7 apa mwamba magalimoto ndi atu 10 tikatengeko. We'll get to that. Yes, chifukwa dzikoli amene akuli uno ngati anthu ochepa the mistakes moni yainu ndine tasanduka sono ma passengers tidikira Namiwa, tidikira Kalindo, tidikira Maiko Kayasa, tidikira CDEDI Executive Director. No, let's wake up, let's defend this country.
for the sake of anatu titeteze ziko, we should fight corruption. If we cannot fight corruption, corruption is going to kill this country. Chabuno Anamiwa, ngati mmodzi omenyera ufulu wa Malawi mdziko muno, inu mukamachita misonkhano yanu komanso mwina kuchita maphokoso, osati matukuma maphokoso, ndine mmodzi amene ndimatsatira bwino lomwe. Mukakhala ifeso mukakhala muli ndi misonkhano yanu ya tolankhani timapanga live pano palunta, nkoyenera kuti kumatsatira kuti zimakwankhula Anamiwazi anthu akuzilandira bwanji. Ambiri anayika chikhulupiriro kwa inu kunena kuti mwina mabungwe ena nthawi ya MCP ndimene anakhala chete pano akutuluka akukhulupirira bwanji Malawi kupita chitsogolo kuti CDEDI iwathandizadi corruption yomwe inu ndini tukukamba pano. Tichose ntima unena kuti mavuto watanda nawo munthu umodzi. Mavuto ali pano ndi atonse ngati dziko litu kuke titukule tonse tizipangana support. Amalawi tikumsanduka mtima ujotu akuti menyera ufulu ife tizinkusogolera muzibwera. Malawians have been so passive. Akatisira toka zimene abange akoza kuti pangere minute lero. Who is going to take over? Yeah? Now tentiendele mozi because corruption imapanga fight back and violent for that matter. Kungochoka zulu usafika lero pa Facebook ma text akubwera akuganiza ngati kuti akaanza kundiopyeza ndifake ndanena kuti zimene zinachitika zakuchikangawa zicha kakhale komaliza kuti anthu andale anthu oziwika bwino kungomwalira mosaoneka bwino. Zikachitika zimene zija mali utikeseka ikumochali tizifusana kai bwino mali usana yike famu ziko muno musanduka chibwana ndanda kuti kuli anthu amasunga anthu konzaleka kuja kula anthu ena matulusa anthu mu prison mukangoombera muzibwera ku prison kuja zikuchitika mziko muno chibwana. You see, so chibwana chimene chichisa ita muchite ndipo ndanena zo ndifana ndibwereze pano kuti olonta kuti ndapontwa apo anthu ake ndomwe anda achulawo asapite sukwine ubuntu wake timaziwa nyumba zawo even kwa chama yawo timakuziwa kumakumwa timakuziwa maboma awo timadziwa. Ichi chibwana chonena kuti ngwazuzu Amalawi kuzunzika chifukwa cha inu chifukwa cha uve wanu anthu akukuzuzulwanu ndi kukuzuzulwana nyazikhala ngati iso olakwa ayi olakwa ndinu amene munachoka kupita mwakatenga ndalama za Malawi kumazisokoneza. So Amalawi as long as I'm alive ngani yanga ndiona kuti I want Malawi to have a vibrant democracy and a ticking economy, irrespective who the president is.
tikati tifuna kulibidi tifuna lipereke business musamani kuti kuda mwana ukamachokera kuti kuda akaza wajanga kuti kuda Namiwa machokera kuti zimene zozithe tikamafuna kulemba nthu ntchito tizina kuti tifuna munthu wa PhD kapena masters tisamanene kuti amene ndi wathu kapena si wathu. Nonsense. Aliyense Malawi ndi wathu. Ndale tizipanga tikangosankha muja tizisiya ndale. We should let amene tamusankha uja ayambe kulamulira. Koma ala kuti tiyende bwinonso anthu asalemere 1 second. No. And it's strange, African Development Bank unena kuti Malawi tikuvutika tili pa number 4 kusaukisisa kwambiri. Ndio kapezi kuti nduna zikumanga mahotela. Nduna 1 week wakula magana moto 7. Uyu waku Minister of Justice wina wache chibwezi chake pajeratu hapa akumaima pansika mwakapereka ma 5,000. No. Economy yake yomwe anthu akukanika upita ku sukulu. Economy yake yomwe anthu kuyenda pansi. No. Dziko lino tiziyenda. Mati sources amene nziko muno ngokwanira tonse. Kumatima sogoza anthu akuba. Ndi anthu akuba aje timaombera mmanja. Ndi manena ine kuti Malawi mmapereka ulemu kwa anthu osineneka ulemu. Tentisinte. Aliyense amene akupanga zonda zokayikisa sakubwera zafotokoza chuma zake amene sakuyenera kuti akhale mu office. Amene sakuyenera ulemu wanu. Zomwe ngoti big ayi tisiye kuombera mmanja anthu akuba. Zimene akupanga anthu awa akuti pangokhala akapolo amwenye. Because all these things zimene zikuchitika zima beneficiary ndi amwenye. Ife kama kuti yangana amwenye savota tikamavota mu jamangu kuti yangana chonchi kuti ata vota ntavota akatere mpeza kuti aliyense mukabineti mwangantere kuti mwenye uyu minister wao ndi uyu mwenye uyu anatenga uyu wa board yakuti anthu ake ndi awa and alibe manyazi amapanga zimopanga manyazi nthawi yakwana una kuti anthu azizilemekeza UN azilemekeza katundu wa boma amene akuna kuti sangathe kukhala pa mpando osaba amene mpando wa boma azukana. Michabwino ndiye mwayankhula kwa nthawi yayitali kunena nkhani ya katangale mdziko muno posachedwa panso taninakale mnapangisa msonkhano watu nkhani kuyankhulanso komanso kudzudzula mukuona kuti adindo akulandira uthenga wanu kuyambira nthawi imene mwina DPP nalowa mboma munayamba kuyankhula pali kusintha kuna kuli konse komwe kwachitika pakatipa. That's where we miss it. Pamene timasokonekera pamene mudziwe kunena kuti zimene timadandaulazi anthu amazipanga dala amapindulapo. So every 40 system they are beneficiaries. Ndi anthu amene amapanga benefit from that system samayona kuti yolakwika. System imoneka yolakwika mukakhala kuti muli kunja. Ndali nakale pa chisanzo chabwino kuti mutali muyangane style yotenga anthu awa sakumangana. Safuna kuti ndamazi jabweze. Iwo akuba afuna zikhululukirana. So anamizana kuti panopa MCP inaba takuti kutetezani DPP kuba muzatiteteze kena ka MCP so zabwere tichedwa. Ndani nakuti the worst mistake we made in this country is to entertain Chakwera to mess around for 5 years. Sizachitika so zimenezo. Mark my word. This will find out akanganya awa titengana ndi to head on. Mpaka na they should deliver for the good of this country, for the good of you ndi anawo also because they are so selfish. Angopanga za iwo. They don't care kuti anawo azasiya pati. Akuganiza katula kabazi nthu akamangazo zikhala zawo. No. It will come a time. It will come a country in this country. It will come a time in this country tizamba kulondoloza. Tatifotokozere how did you reach here? Akakanika kufotokoza pali tutemu ija unexplained wealth. Unazipeza zinthu ukufotokoza unazipeza bwanji zimenezo zibwerere kuboma. Zizabwerera kuli nyumba zamangidwa zakhala ma hospital ma university. Manyumba ina zapanga zipatala. Nzikula kolomwe. Ndrama zina zimene mu account zazitenga kuzibwezeresa mu public place. Zizabwerera kwa Malawi. So Malawi tilimbike koma tisagone kwambiri. Ndithokoze anthu ajana choka kukhatabe akusakakasesira acha anapanga zoyenda wapansi mwana osalira mafera kunsana ndimalandira mafona mbiri bwera kuno tanize mutitanize siningakhale vere kuona tientizuke. Democracy requires the citizens to be vigilant. Ma citizens asongokhala muzizira kuti atikatuyankhulira Namiwa ayi akayankhula nanga Namiwa akasiya kuyankhula nanga Namiwa akakhala kuti amalira nanga akakhala kuti Namiwa aganiza kuti ndizipita kunja. No. Tisakale dziko longoyang'anira zinthu zoyipa. Tikamayang'anira zoyipa timakhala kuti tikuthandizira zoyipazo. Do the right to shame the devil. Muziko munomu taombera manja Satana nthawi yayitali koma nthawi yawo yatha fa ndi anthu owerengeka. Titha kwawerenga. Ndiye zimene amapanga kujoni kuja
mamoti tizipanga kwa alendo ife tiyapanga awa anthu akuti zunzawo chabwino pamene tikupita ku malechereche mutapatsidwa mwayi Anamiwa olangizapo mwina adindo athu amene atizungulira kapena amene akutitsogolera pakadali pano mwina malangizo atatu angakhale otani ayang'ane zimene amapanga achakwera ndi result yake malangizo anga sapita pataliya sakhalanso atatu iso limodzi muyang'ane zimene amapanga achakwera ndi lero achakwera ali kuti basi chabwino iya takuthokozani chifukwa chotenga mbali kubwera kuno kuti ticheze mu programu imene ya Luntha Exclusive kapena palinso ena mawu omaliza palibe chuma omaliza mwina ndingoyankhula ndi Amalawi chize pano chatonse tisamalekerere zinthu kulibe ndalama ya boma ndalama ndiye ino ndi ine akaba ndalamazo tizayafusa akamapanga makani tiyapangise manyazi akapitira kupanga makani John Style tipite tikatenge zinthu zathu zikomo kwambiri tikaterenso ndikuti tafika kumapeto pa programu yathu ya lero ya Luntha Exclusive ndakubweretserani mmodzi mwa amenyera ufulu Malawi mdziko muno komanso mkulu wa bungwe lija la CDEDI amene wandi Sylvester Namiwa ayankhulapo komanso kutsindika momveka bwino kuti dzikoli ndi la Malawi osasiyira munthu mmodzi awiri kapena atatu kuti atimenyere ufulu koma zidze pano nzatonse tikagona ndikuti Malawi sakhala okomera wina aliyense ndithokoze nonse amene mwakwanitsa kuonera programu ilero ine ndi Bridget Mwanoka mukhale ndi tsiku